poquito más atrás diría yo. Aquí. Punto de referencia, apéndice exifoides, entendiendo que el apéndice exifoides es el último anexo que nace a partir del cuerpo del esternón en posición distal. Es decir, tengo manubrio esternal, de ahí se forma el ángulo de Lewis o ángulo esternal. Viene luego el cuerpo del esternón y finalmente el apéndice exifoides. ¿Bien? Okay. Este apéndice exifoides puede ser, como ya lo he mencionado, si no lo he dicho, lo digo ahora, puede adoptar distintas formas porque es simplemente por una característica hereditaria, puede ser triangular, redondeada, cuadrilátera, protruida hacia anterior, protruida hacia posterior, inclinada hacia un lado o hacia el otro, e incluso puede tener una muesca o una depresión en el espesor de su cara anterior. Independientemente de eso, como sea, usted está llamado a indicarlo y a chequearlo. En el caso de su apéndice exifoides se encuentra allí. Y desde este punto de referencia, entonces, se va a trazar. ¿Cómo lo encontré? No, simplemente es para distal inferior de esto. Va chequeando, chequeando y ya se ve. No tengo Eso no tiene una tomada, simplemente me interesa que con el dedo índice, porque es el dedo con mayor sensibilidad, puede ser el pulgar, pero le recomiendo el índice, chequeen ahí el punto más distal inferior, digamos, el borde inferior de su apéndice exifoides. Es que lo que pasa es que la forma puede ser muy distinta entre una persona y otra, por tanto. Ahora, tengan en consideración que en el caso de un tórax normal, me refiero normal en cuanto a la forma cónica clásica, base inferior, vértice superior, pero hay personas que tienen tórax llamado pectus excavatum, en la cual entonces existe una protrusión posterior del esternón, lo cual en algunos casos muy intensos, muy marcados, puede llevar a una complicación, digamos, del llenado cardiovascular y también del nivel de exploración pulmonar. Pero esos son casos muy marcados que se acentúan mucho más desde la pubertad hacia adelante. Además de las complicaciones psicológicas que involucran entonces un tórax con esa característica. También está el tórax opuesto, que es el tórax en quilla, que se denomina pectus carinatum, que se protruye el esternón anteriormente y el tórax se deforma, aplanándose y disminuyendo su ángulo diaficial. Bueno, voy a ir con un tórax normal. En el tórax habitual, entonces desde el apéndice exifoides, yo voy a trazar una línea diagonal, pero recta, hacia la base de su región axilar, simulando desde esta región hasta la base de la región axilar la fisura oblicua dispuesta en el pulmón derecho. Lo mismo voy a hacer del otro lado. A partir del apéndice exifoides voy a trazar una línea oblicua, pero rectilínea, dispuesta desde el apéndice exifoides hasta la base de la región axilar. Sin embargo, ustedes como sabrán, el pulmón derecho tiene tres lóbulos: un lóbulo apical o superior, un lóbulo medio y un lóbulo basal o inferior. Mientras que el izquierdo solo tiene un lóbulo superior y un lóbulo inferior. Además, entre muchos segmentos que lo componen, tiene un segmento lingular que se le atribuye a la base del lóbulo superior izquierdo, que eventualmente hace muchos años atrás, involutivamente, pudo ser consignado como un lóbulo medio del pulmón izquierdo, pero que luego que el corazón adoptara desde una posición vertical, una posición oblicua en 45 grados, orientando su ápex hacia el lado izquierdo, hizo que se retrayera parte del pulmón izquierdo, también retrayendo parte de la língula y quedando consignado solo como un segmento vestigial concerniente al lóbulo superior del pulmón izquierdo. Ahora, para poder consignar la segunda fisura que se traza a partir del pulmón izquierdo, que es la fisura horizontal, tengo que tomar como punto de referencia el cuarto espacio intercostal, es decir, voy aquí. El índice lo dispondré en el primer espacio intercostal y el pulgar lo situaré en el segundo espacio intercostal y luego haré un relevo, es decir, primer espacio intercostal, índice, segundo espacio intercostal, pulgar, y luego voy a relevar el índice al pulgar y el pulgar al tercer espacio. ¿Se entiende? Voy a hacerlo acá. Voy a hacerlo acá. Por, mirando al frente. Primer espacio intercostal, índice. Primer espacio intercostal, índice. Segundo espacio, pulgar. Ahí. Ustedes lo hacen de frente. Luego van a relevar y van a situar el índice del pulgar y el pulgar en el tercer espacio. Luego van a relevar y van a situar el índice del pulgar y el pulgar en el cuarto espacio intercostal. Y a partir del cuarto espacio intercostal, entonces ustedes van a situar la fisura horizontal.
Cuando ¿Ya? el índice esté en el tercero. Cuando el índice está en el tercero y el pulgar en el cuarto. Ahora, voy a tomar como punto de referencia los rebordes costales comunes. Reborde costal común de la séptima costilla, que está ahí, y lo marco. Ahí está el reborde costal común de la séptima costilla. Reborde costal común de la séptima costilla, ahí, y lo trazo desde ahí hacia abajo, simplemente un punto de referencia. Ahora, entonces tenemos lóbulo superior, lóbulo medio, lóbulo inferior. Pero voy a enseñarles cuál es la técnica de auscultación. ¿Alguien tiene un fonendoscopio que me ayude? ¿Sí? ¿Más? Acá. Un poquito más. Existen varias técnicas de auscultación. Yo voy a plantear una, que es una muy usada en nuestra técnica, porque de todas maneras se ocupa aquí ampliamente. Entonces, va de la siguiente forma. Primero, obviamente, voy a disponer el fonendoscopio en el punto 1 de auscultación, que es, mirando el frente. Se sitúa el punto número 1 por fuera del esternocleidomastoideo, en el vértice del lóbulo apical, del lóbulo superior derecho. Se sitúa por fuera del esternocleidomastoideo, sobre la clavícula, el borde superior de la clavícula, por delante de la fibra superior del trapecio. Por delante de la fibra superior del trapecio, por fuera del esternocleidomastoideo y por sobre el borde superior de la clavícula. Allí es el primer punto de auscultación. Se le solicita al paciente, esto puede auscultarse de pie, pero habitualmente se ausculta sentado en posición sedente y mejor aún en posición de decúbito supino, es decir, mirando boca arriba. ¿Ya? Por tanto, es el primer punto, se pide una inspiración y una expiración para auscultar el murmullo pulmonar, en este caso, es decir, el murmullo pulmonar es simplemente el paso de aire inspiratorio y expiratorio a través de los bronquios, ya, que no debería generar un sonido anexo, digamos. Pero ya les voy a enseñar otros sonidos que aparecen en algunas determinadas patologías. El murmullo pulmonar es el sonido clásico, normal. Punto número 1, con todo el ciclo ventilatorio, y voy con el punto número 1 de manera paralela, de tal forma de ir chequeando e ir valorando de manera simultánea en el mismo punto, de forma homóloga, pero en el lado opuesto. ¿Sí? Punto número 1, punto número 1. Luego viene el punto número 2, que se dispone inmediatamente bajo la región línea media clavicular. Inmediatamente bajo la clavícula hacia la línea media. Punto número 2 y punto número 2. En cada punto de ventilación, o sea, en cada punto de auscultación, usted le solicitará al paciente que ventile inspiración, expiración, un ciclo y luego cambia de punto. Punto número 3. Se dispone inmediatamente por debajo, aún en el lóbulo superior del pulmón derecho, y se dispone de manera paralela en el lado opuesto. ¿Sí? ¿El segundo cuál es? Bien. Sí, no se escucha el... De ahí no lo repito. ¿Ya? Después del tercero voy al cuarto. Que le vaya muy bien. Que se mejore. En el punto número 4, aún me estoy disponiendo en el lóbulo superior del pulmón izquierdo. Pero al trazarlo al pulmón derecho, yo voy a estar auscultando en el punto número 4 el lóbulo medio del pulmón derecho. Tanto el 4 del izquierdo es lóbulo superior, pero el pulmón derecho de manera simultánea es lóbulo medio del derecho. El 5 se dispone inmediatamente hacia la línea mamilar o ligeramente por debajo de él, allí. 5. Y luego se dispone inmediatamente bajo la línea mamilar, que queda aproximadamente hacia el séptimo espacio intercostal, al lado izquierdo. Eso es el lóbulo inferior, ese es el punto 5. El 6 se dispone más lateral hacia el lóbulo basal del pulmón izquierdo y más lateral hacia el lóbulo basal del pulmón derecho. Y termino. Punto número 1, de frente, sobre borde superior de la clavícula, por fuera del esternocleidomastoideo, por delante de la fibra superior del trapecio. Ahí. Punto número 1, perdón. 1 al otro lado. 2, bajo la clavícula, línea media clavicular. 2. En el caso de las niñas, atendiendo a que es la región donde se desarrolla el busto,
Entonces se le solicita que hasta el punto número 4 las auscultaciones sean lo más medial posible. Si un varón va a auscultar a una señorita, no tiene para qué tomar el fonendoscopio de esta forma, por el contacto que pueda tener en la región. Yo les solicito que lo hagan de esta forma, allí, de esa forma. ¿Sí? Y cuando vaya al punto número 5, en vez de ir a la región medio mamilar, entendiendo que la línea medio mamilar en un varón tiende a la simetría y tiende a estar más o menos en el séptimo espacio intercostal, pero dependiendo de la glándula mamaria de una niña puede estar variable eso. Por tanto, desde el punto número 5 se traza lateralmente para poder auscultar. ¿Sí? El 5, en vez de ir en esa región, se traza lateralmente, por fuera de la glándula, de tal manera entonces que no le interfiera del tejido glandular y tampoco el tejido graso dispuesto ahí. ¿Sí? Entonces voy 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5 o 5, dependiendo sea el caso. 5, 5, 6 en la base lateral y 6. ¿Sí? Parten por el lado derecho, terminan por el lado derecho y siempre van cotejando de manera paralela y van 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4 como esas. Bien. Hagamos primero. Punto de referencia. Punto de referencia. Yo le enseño un punto. Punto de referencia, bordes mediales y laterales de la escápula. Borde vertebral. Borde vertebral. Quiero que tengan en consideración que ustedes no van a ir a demarcar a sus pacientes. Se realizan este práctico para que ustedes ya sepan dónde situar su fonendoscopio y miren el tórax teniendo puntos límites y puntos de referencia. ¿Ya? El día de mañana usted simplemente desliza el fonendoscopio, pero ya teniendo claro cuáles son los puntos de referencia. ¿Bien? Entonces, se dispone línea, borde vertebral, borde vertebral. ¿Por qué? Porque la auscultación no me sirve a auscultar sobre la escápula. No tiene ningún sentido. Tiene que ser en el espacio, en el área interescapular. Teniendo como consideración C7, usted empieza a auscultar a la altura aproximada de T1, donde comienza su tórax. ¿Están bien? Ya. En este caso, se le puede solicitar, por ejemplo, al paciente que esté en decúbito sedente, es decir, sentado, y que cruce sus brazos de esta forma, de tal manera de abducir las escápulas y aumentar el espacio interescapular. ¿Sí? Bien. Entonces, dispongo el fonendoscopio por el lado de la membrana o del diafragma, se dispone de este lado y tengo, comienzo por el lado derecho, siempre mío, puede ser el lado izquierdo del paciente, pero siempre mi lado derecho. Primer punto de auscultación, primero, segundo, con cada ciclo ventilatorio, tercero, cuarto. Desde el cuarto punto en adelante hablaremos de los lóbulos basales, del derecho y del izquierdo. El lóbulo medio no se ausculta por el posterior. ¿Estamos bien? Solo superior e inferior. Desde el cuarto en adelante. Eso tengo. Quinto punto ya es base. Quinto punto al otro lado. Sexto. Aunque el sexto punto en algunas personas digamos, en otras técnicas, el sexto lo sacan hacia afuera más y dicen sexto punto acá, lateral, y séptimo acá, y van después acá. Perdón, es el sexto punto acá, sexto punto acá, séptimo acá y séptimo acá. Es decir, bueno, 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, el 6 lateral, 7 y 7. ¿Entienden? Sacando 6 y 7 de manera paralela, pero más lateral, respecto al quinto que sigue la misma línea medial. Última vez. 1, acá, 1, 2,
5 mantiene, 6, lateral, 6, 7 y 7 allá. Cada uno con un signo. ¿Sí? Muchas gracias. Se lo voy a mostrar acá ahora. ¿Ya? ¿Qué quieres hacer?